Hola, somos DRD Importaciones y el día de hoy te voy a indicar las sorpresas que tenemos para este fin de semana. Acompáñame. Mira, solo por este fin de semana tenemos los siguientes regalos para ti. Imagínate comprarte un microondas que vale $200 y el día de hoy te va a salir en 89,99. Mira, tenemos microondas en este momento de liquidación y también tenemos otros productos. Tú ves aquí, ¿verdad? Antes y después, compara los precios y si te sale más barato aquí, te esperamos. Éxitos, bendiciones, un abrazo.